J'ai trouvé ma quête, trouvé la lumière, non celle du paradis, mais celle qui est posée sur la terre, celle que l'on voit tous les jours, invisible à nos yeux, à cause de nos vers d'ego. L'ego n'est pas le mal, il est humain. Il brûle notre peau, il déchire notre âme. Mais parfois, il me fait sourire lorsque je l'observe de loin. Qu'il est ridicule, qu'il est laid, ennuyeux, à jeter. Il revient toujours. Alors, on l'éduque, on joue avec. Il nous accompagne, rentre dans notre tête et tourne dans tous les sens, encore et encore. Et là, son regard posé contre moi. L'ego de l'autre, l'ego du beau, appartenant à l'étranger de mon cercle privé. On parle. Nous faisons connaissance. Nos amis en commun nous regardent sans discrétion. Tout est un peu faux. Tout est un peu vrai. Dans ce moment, hors du temps. Il pose sa main contre la mienne. Je la retire. J'attends qu'il la remette. Mon ego aime ça, être aimé. Être l'obscur objet de désir de l'autre. Se trouver au centre de sa cible. Le lendemain, sous ma douche, j'entends la porte claquer. Je pensais sincèrement qu'il allait rester, mais non. Là, à cet instant, mon ego se meurt. Mon ego se blesse à cause de ma matière, de ma propre chair et de mes espérances. Je ne supporte plus mon image. On me la renvoie à la face tous les jours. Mais je ne suis pas ça. Je ne suis pas qu'un coup d'un soir. Moi, je cherche l'amour. Mais ce que je veux surtout, c'est ressentir le désir constant de l'autre, qu'il me mette sur un piédestal, le visage arraché, masqué, vilipendé. C'est ce qui arrivera à vous, mes concurrents, mes ennemis. Unique, je veux être. Magnifique, je veux rester.